Do you think watching porn video can affect your life? The answer is a big yes. Porn video kelang just enjoyment aphan pusi nang matha, bonta lake isi virus, lapen nangphu nangpahingno dak un. Porn addiction ke-ong na lake under 13 to 19 years an arta atum henlo. Charli nangji arta lang, bonta porn addiction asi paphrang. Porn addiction pen jok nangkai kachelar aphan tame nangsung tongpo. Pirthe adang porn videos kelang ke-ong na lake itum India ta top 3 alongsi dolang. Here mimi ano. We think porn videos lake ahok reality lo, bonta lake isi scripted mate ka-acting a-videos. Lapen ajoksi penang an atum aphan aphu pahingno-i detlo. Watching porn videos like oral, anal, gangbang, teenage orgy, incest, rape. Lahai kelang pen nangphu nangpahingno dak un, lapen nangpran nang-en det un. Athe lahai ke scripted videos. Bonta ahok ketin pen chepa-addiction non atum dopiklo. Porn videos arnivangsi 65 million people atum kelang abang do. Lapen ajoksi porn industry henlo keplang nei, earning $6 billion in a day. Let's talk about side effect of porn addiction. Point one, brain. Nang jongsi game lathu pathu ning hang-o pute game henlo nang brain along dopamine release ji. Lasi son thakthak si nang porn jongsi addiction pute nang brain along ke porn alam henlo nang brain along dopamine release ji ke. Cigarette hol ha hai ke nang oxygen pahingnoji. Bonta porn addiction lake nang brain. Nang iti jongsi addicted lo pute nang kecharli lathu seme focus thekthelo. Athe lake nang brain alongsi ka-release lo. So please avoid porn addiction. Point two, happiness. If you are porn addiction, nang happiness ke avelo, nang happiness ke nang kombom. Athe porn addiction si nang brain along kedokok apot nang mind ke kaita negative thought lo kevangji. Lasi phere meme, try to avoid it. Point number three, life change. Porn addiction pen jok nangkai kachelar aphan tame nangsung krungpo. Like cultural factor, education, religion, language, lahai tame nang chinidundelo. Negative mind ha hai si matha rongpo. Lasi chere tha kadokave ta. Athe porn lake just video chot kali, lake isi virus. Lasi watching too much porn can mess up your life. So please be careful. Lasi pini a-video ke la-ansi kangton pulo, jongsi laso video nangphan important do lapen nangli jirpi jirpo aphan important do pute, please laso video share vek tha nanglitum arideng si dolo ke. Lapen neli video, lapen neli channel along akimi lang pute please subscribe tha, share tha, an halo, kardom pini a-video ke. Bye.